Iyo, iyo lah. Tadi cari alamat dah, ha. Ah, dia ndak panek cari alamat. Lah, dah kecek panek tu. Lapau. Tanyo urang ndak ado yang tahu. Tigo tanyo lapau. Yo, manjawek. Ah, sudah manjawek. Urang rami lapau. Oh. Ah, mintalah izin jo Pak Izin lah. Urang corona. Yo, basalam lah payah lah, yo. Lah payah. Iko ah, nan patang. Anu. Lai jadi. Tapi ka bawa awak, yo. Oi. Jadi aman tu. Iyo, dapek lah, yo. Lah, bisuak langsuang ah, lai. Ah. Lai laweh tampek tu. Kalau tampek, caliak-caliak. 3,5 hektar lah. 3,5 hektar, 2 meter. Sudah, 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 sudah. Sudah je. Ini itu lah. 3 jam. Tak puaso doh lah. Puaso, puaso. Tu, baa ndak puaso dia? Salah kecek. Tu, cubo ah, ka tambang utang ndak? Eh, kalau itu buat yang ini tengah lu pun tambah dia. Tambang utang, cari nang utang, ah. Ni, ndak, Pak. Ai, ndak, sudah, sudah. 3 hari. 3 hari sudah dah, Pak. 3 hari? Den ko dapek sudah sahari ndak, ya? Sudah, sudah, jangan. Ah, lai. Tu, ah. Tambah lah utang, lai. Tu, mano dia? Borongan namonyo dia? Borongan. Tu, lai padek. Ah, bisuak, ah, buek yo sabik mah. Sabik ciek nyo. Ah, buek sabik ciek. Buek nak, buek ni minum. Tak apa, sudah, aia banda tu banyak, Bos. Dah, tu banda. Banda banyak ko banda yang dikecekan. Ah, itu sudah minum sudah kalau nak talok, tapi insya Allah lain. Itulah, iyo. Tu, bah, langsuang bisuak, tampek nak tahu den, bah. Ah, biko den, kirim alamat. Dia ado catat alamat tu. Ah, catat lah kini, nan kirim-kirim lah, deh. Ah, ini ado paket. Lima tu. Catat capek. Lah, ambiak jo. Bantu ah, pembukuan anu tu. Eh, proyek gadang patang, yo. Iyo, proyek gadang patang, dah, masuk sini, ah. Doa, deh. Ah. Kini ka mambiak beko. Yo, kini je lah, ado ka pulang ko lai, ah. Iyo, baru capek lah pulang, cari. Wah, 10. Tapi kan banyak ngabuburik, ngabuburik namonyo, yo. Eh, dia je ngabuburik tu. Iyo, iyo lah, ndak dia, dia urang jawab, dia lah. Ah, iyo. Baiklah. Yo, bisuak tu den langsuang ka apo, ndak tahu nak kamari dia. Ah, jadi. Ah, eh, lambek nah. Lah. Tu, nang boleh, eh? Iyolah. Ah, bisuak. Tak boleh minyak, ah. Oh, lun jadi tu. Boleh minyak, tak bisa pagi. Yo, piti lah ada lah. Ko ajo lu baru nak dengar aja tu. Iyo lo, tu alamat dia mano, mah? Nak duo, mah, yo? Duo lah, jauah duo. Ai, bali minyak isuak, ah. Ah, itulah. Tadi lah. Ah, iyolah, elok-elok. The next day. Kama-kama, yo. Babi 7 liter minyak kan. Dah. Eh, Honda lah bakal lukak deh. Wis, kok ya. A few moments later. Yo. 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 Yo, yo. Oh, alih. Eh, iko dia, abih minyak dia 7 liter. Kali nak talambek, talambek, oh. tadi dia. Indak, kini indak lah, baru lah, baru. Banyak ni kecek ni, lah, baru lah, ya, ni lah, ya. Kini, ah, kini. Ah, biasonyo bagi sia. Macam pangkong iko lah. Ah, iyo, macam jadi lah. Jadi, ya, apa bungo ni? Iko berarti iko yang 7 hektar ya kah? Iko ya. Iko. Iyolah. Tak sudah 2 jam ni lah. Boleh dong, ya. Iyo, juo deh kakok lah. Eh, den mamberita, eh. Asa, den? Eh, ndak den juo kakok lai, beko bilo sudah deh. Ayo lah, waang nan kakok lai. Den kakok, ayo den kakok. Kalau lok den kakok, ayo lah. Eh, alah, ini omong sama ya. Ya, kena, Cak. Ah, tuan, tuan. Pak, sajam sabik den. Sajam, ah, ni tulis lah, ha, no, iya, ha, ha, ha. Yo, kakok leh, kakok leh, tuan, tuan. Yo, den, den, den. Ah, iya. Allahu Akbar, Alhamdulillah. Alhamdulillah, lo. Kau lah jam istirahat, wajib ni. Baru tidur lu, leh. Istirahat kan pasti lu. Istirahat ko. أشهد أن لا إله إلا الله. Kita bilo-bilo ka baubah baju deh. 3 minit ni. Wah. Ni, istirahat. Boleh. A few moments later. Oi. Oi. Iko lah. Ah, ah. Hari ini deh, yang tinggi deh. Lah buko urang, Pak. Lah, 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 lah. Iko lah, bolong ini ah. Eh, dah, lah, tu kerja. Ah, ya, ya. Yo, kakok deh, ah, yo. Kakok, yo, tarabek deh, lihat. Sudah, 2 jam sudah. Semester ni nak sudah lah. Kakok lu, kakok lu. Yalah, kakok lah, kakok lah. Jadi, jadi. Tuah, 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 tuah. Jadi, jadi. Sudah mulai tu ngenik, eh, nya. Banyak, oke. Eh, pandai. Eh, pandai proses sajo, saya ndak. Eh, alah, lah sudah, den kau kakok lah dulu. Kau togak-togak aja untuak mandor. Ini namanya bos tu, tu. Alah, sakali den dapek bos beko lah. Iyo. Oh, tu. Alah, alah. Lai duo sabik. Di, ya Allah, lah patah lah sabik. Patah, ya? Bilang lah, bilang. Itu je. Baru tibo lah, lah patah lah sabik eh. Ah, tapi sabik. Ah, kau ndak udah dia togak-togak je, dia makai itulah. Sabik baru tu eh. Ndak ke kalua. Apa? Ah, yang besar eh. Apa payah punyo anggota lah itu ah. Dah ko lah, lah sini dia. Dah ado sini, ko pulang lah ya, jo lai. Nah, pulang kan abang ni. Patah gigi ni, sawak. Ko tadi nyo patah, yo? Ah, ah, ah. Aduh, deh, dah. Otak je lai. Nak kuah, tepuk lah kuah. Kuah, tadi tu. Bari den langsung kok. Tapi, butok-butok je ni tadi ni, ya. Iyo, den aku jadi, mamo den aku ni, kok bagi duo aja ni, ya. Den bagi duo ni, ni, nah. Iyo, betul, Pek. Jawab lah dah. Ah, den caliak pula tu, caliak tu, ah. Ha. Tu, ah, tu, ah. Ha, caliak lah lu. Oi, nak ka sudah lah ni. Hektar ka baraja ni dah. Tadi tapi kama, tapi lolok, tapi ngai, Cun. Lolok aja duduak cek tu. Lomak deh tu. Woi. Ai. Sudah, santai istirahat lu. Iyo, dek santai istirahat lah, istirahat lah. Sudahnyo sudah, 2 jam sudah. Lah basah urang ah, alun juo lai. Lah, tagak lah. Bilo sudah palak den ko ah. 2 meter dari pagi lu mah. Sudah 2 hektar eh, nyari. Lah jam bara dah? Ari lah jam 4 ah. Kok pulang dah? Pulang pukua 4. Yo, boleh pulang lah, lai. Masa bik den dia. Bang. Bang. Besok, besok lah bik dia. Besok 2 jam sudah, besok hari. 2 jam, 2 jam nyo mah. Ya, besok sudah, besok sudah, juo leo. Yalah. Pulang gaji den lah. Gaji baru tibo tu lah minta gaji. Ma lah gaji den ah. Besok sabuang liak jan ragu. Ayo, gaji tu. Yo, tu yo gaji. Nyo Honda tadi lah utang itu ah. Lah 40 liter ah, itu deh. Iyolah, bagian alamat deh, poi ka mama ajo. Itu iyo, itu ang tingga minyak tapi ang ah. Ang tingga tu mbok sabulan. Cak bilang deh, deh. Aduh, habis tu yang murah tu, ah. Suak yang kaduo lai, jan lah deh, suak juo suak. Sudah ni lah. Iyo, kalau ji itu kaduo mah, sudah deh. Tu bayar nak dibawa dari suak. Ah, jan boleh, jan lah. Ayo, gajian siko nyo. Ayo, balan ni deh. Ah, partamo talambek. Ah. Kaduo lalok. Ah, katigo lalok lo liak. Kaampek ka kojo je nak. Minta santai je. Poi den nang duduak. Bonek, nak den puaso. Iyo, kan den suruah kalau kojo den puaso, buek aia den. Ah, so. Tarimo lah. Tu bara lah. Tarimo lah. Tak buliah corona, tak buliah corona. Tarimo lah gaji dia, alih. Tu bara ni kah? Minyak ni dak tabayia lah. Jawab dah. Itu ampak bukan minyak corona dah. Hah? Wah, bisuak kau sabik mah. Ah, jangan lupa. Agak golak. Ya, dah kecek. Ko? Iya. Ah, kawan dia. Ya, dia nonton. Alah. Ayo, ada, ada, ada. Ai, lelok, lelok. Apo ah? Arai, balik panik betul lah. Duduk dulu, duduk dulu. Aduh, jadi ang kancang. Tidak kena konti tangan dia nama tengah. Indak, sudah, sudah, 3 tahun. Ada santai hari. Kalau bantu dia, ah, samo mancing kuak dia dah, ya.